Umaba chingati chingale chimanga? 15. Ha? 15 15. Chima umachipititsa kuno chimanga? Anthu amene anamenya makofi ndi kumukwapula mwana anaba chimanga uja, malamulo akuti akuyenera kumangidwa. Izozo ndikugwirizana nazo. Malamulo tisamatengere m'manja mwathu. Let's not take the law into our own hands. Koma video iyi sinapange kuti tikambirane za malamulo, zimene zakamba ndi apolisi, zimene zakamba ndi aboma, zimene zakamba ndi amabungwe. Ine ndifuna tikambirane za philosophy yopanga surround nkhani imeneyi. Tiye tiyambe. Mwana uja atagwidwa, mwana uja atakwapulidwa, kunathamangira chikhamu amwene, ma influencer, the me generation, make this about me type of people, kunathamangira anthu kumeneko, a prophet awo, a influencer awo, a philanthropist awo. Mwanayo ndimulera ine, ndimpasa 20 million ine, ndi ayamwa abambo ake mbolo. Kunali zinthu kumenekoko, ine ndimpitisa kukamgulira zinthu, tatengani makamera, ndikuti anthu pano pali kalikiliki, tatengani kamera, tiyeni, mwana uja amakhala kuti? Koma ma guy, kumaganiza mwakuya, kodi tikutumiza message ya mtundu wanji? Maziwa ku Malawi kunoko, the basic society timayipanga judge kuyuza chimanga. Chinthu chimene chimamanga Malawi kuyambira pansi pakukwera ndi chimanga. Kumbera chimanga munthu ku Malawi kunoko zili ngati equivalent yombera munthu one town galimoto or phone yake, mwinanso phone pansi, galimoto mwina or nyumba imene. Okay, ku Malawi kuno kuli 80% ya anthu, 80% ya anthu living below the poverty line. Nde inuyo mukatenga munthu amene anaba, anambera munthu wina osauka mzake chinthu chofunikira ngati chimanga, ndikumpanga kuti akhale national hero, mukutumiza message yamtundu wanji? Ndi litiro limene chimakhala chovomerezeka kunena kuti iweyo chifukwa choti uli ndi njala iba? Ndi nthawi itiyo? Komanso it's one thing it kuba chimanga chiwiri, okay, munthu ali ndi njala. Koma mwana uja akuti amakaba katatu, Trip imodzi 15 15 15. Ndekuti zimene zikuchitikanso m'Malawi muno kumadera ambiri nthawi inoyo, kuli magulu ena ake akupita kumaminda anzawo, anzawo atavutika kulima kumeneko, kuthira fetereza ndi fetereza mmene akudulira, wina ndikupita kumene kukaba. Akagwidwa tiziti chani? Ayi, ali ndi njala, Taguleni malaya amenewo, tapaseni chakudya amenewo. No, Malawi muno atati apange zimenezozo ndikuti kukhala chipwirikiti, chifukwa ndanena kuti aliyense ku Malawi kuno titha kunena kuti ndi osauka. Aliyense ku Malawi kuno ndi osauka mwene 80%. Kumuzi kwathu, kumuzi kwanu, kumuzi kwawo, kumuzi kwa aliyense ndikuti kuli anthu osauka mbwe. Ndi mukambereso munthu osauka chimanga, mukutanthauza chani? Ndi inuyo ma influencer, ndi inuyo ma philanthropist, mukamabwera pamene popo kuti munthu amene mukumuthandiza inuyo sizoti ndiovutika ayi, mukupanga initiate charity yanu chifukwa choti munthu wabakaye, ndi mukupita kumeneko, kamwana kameneko ndi mwakatenga kasandusa ka national hero, Kuli apolisi kujambulisa nako kumeneko. Sitikudabwa nazo, mwina paja apolisi nawo zawo zija. Koma amwene, message imene ikuperekedwa pamene papa ndiyo is very wrong, the worst type of message you can portray kwa Amalawi, Mwana waba, pamene wakhala ma consequences, kodi amayi ake ndani? Kodi mwanayo timpitisa kumpemba? Kodi zachitika liliro? Kodi zimachitika chitika? Kodi tipange bwanji? Eni ake amunda ndani? Okay, anthu amene anamugwira ndi kummenya, ndanena kale kuti malamulo alipo, akuyena kumangidwa, akuyena kupangisa, they should be punished, chifukwa anatenga chani? Malamulo iwowo ndi kumakhala chani? Execution wa malamulo samene akutere. Koma mwanayo amene akumutenga ndithu kumpitisa kwa fumu, kumpitisa kwa community police, kumpitisa ku polisi, chifukwa umenewo ndi mulandu. Ku Malawi kuno zili ngati kupha, Kumbera chimanga munthu ndi ngati kupha. Chimene chichi amene tikapita ku America kuja, kuma neighborhood amene kumakhala anthu akuda, ma black Americans. Kulibe ma shop ambiri. Amati ma food deserts, eh? Kumakhala ma fast food, kumakhala ma Chinese ndi zakudya zawo za zii zina zake. Kumene kumakhala azungu kuli ma healthy foods ndi ma grocery ngati ma Whole Food. Anthu amaona ngati kuti ndi equity issue, manena kuti anthu awawa, anthu akuda akungonenepa chifukwa sakudya zabwino. Koma mukuziwa inuyo, kungopita kumene kumakhala anthu akuda ku America, kuyika shop, abwera kumeneko kuzakubera zinthu, abwera kungolowa kuthamanga ndi zinthu. Ne ma investors amasiya ma areas amene kuti uku ayi, tiwononga ndalama, uku ayi, kulibe security, uku ayi. Amapita kumene kuli chani? Security guaranteed, property rights guaranteed. Ndi zimene zachitika apapa ndi mfana uyu, zikupanga reify issue yake itiyo. Tidusa kaye pakanthuzi kena kake. 1 2 3 and let's go again. Zimene zachitika apapa ndi mfana uyu zikupanga reify issue ngati imene yonena kuti chimene chimapangisa anthu kuti azikhala insecure, chimene chimapangisa anthu kuti asamapange ma developments mmamidzimu, mmalo enawo, ndi nkhani zake ngati zimenezi. Munthu upita kumuzi kumulanje kwina ukayika kachigayo, abwera kuzakuphwanyira, amukulira mwana mmenemo, ndina satanic. Munthu upita kumulanje, kuthyolo, ukayika lodge kumene, kukabwera kumene kwafa mwana, inu chuma chanucho sichikuchokera kuchani? Kopha anthu. Anthu ena afe tikamanena iti kuti kumalawi kuno chiwerengero chachulukitsitsa, anthu ena amabwera pamene ndikutilalatira, ulera ndiwe anawa, eh? Mulungu ananena kuti tiberekane ngati mchenga, koma simmadziwa zoti ana ongobereka opanda maplaniwo, ana amene anabadwa ma 90s, ma victims a HIV. Itabwera HIV ma 80s kuja, inapha chigulu. At least ndimamva kuti 2 million Malawians died. Tikumvetsa ana masiya amenewo, koma mwana wobadwa 2008 kupita uku, 2010 kupita uku, kuli mafoni kale, kuli sukulu yaulere, ameneyo mukuyenera musamalire. Panopaso there is no time kuti munthu uzibereka mwana opanda maplani ndikumaona ngati kuti boma or society likuthandiza. Ayi, nthawi imeneyi inapita. Panopa munthu aliyense akuyenera kukhala kuzindikira. Ngati ulibe Facebook, ukhale ndi msibweni wako utali pa Facebook, kumamfunsa, kodi ndibereke mwana wa namba 10 yu, Kodi kulera ndingazipeze kutiko? Zimene zizi sizoti kumangobwera apapo kumangotisiyira ana ndi mavuto ngati mmene zikuthekera, ayi. Nde ifeyo enafe, tinasiya kale kale kumva chisoni. Ah, mwana anga akugona pansi pa bridge. Kodi kumuzi kwawo ndi kuti, eh? Kodi kumuzi kwawo kulibe asibweni ake? Kodi amenewo pakana wina ake atha kumangidwa, eh? Malamulo muti asatira bwinobwino. Chifukwa chani mwana akupezeka zoti akuba? Chifukwa chani mwana akupezeka zoti alibe pogona? Munabereka bwanji mwana amene, eh? Maiko anzathu ali ndi malamulo ngati amenewo, koma ife kuno kuti kupanga chani? Ndizi, eh? Ana wakaba chimanga, andituma amayi, eh? Mwana wakaba uku, eh? Anandituma amuna anga. No more. As a society we should stamp out kakhalidwe kaka. Anthu aziziwa zoti ukakhala ndi chinthu ndi chako, Ngati ukufuna kugawira ena, ugawire ena at your own violation, osati kukakamizidwa, osati to be shamed, ayi. Pachizungu pali mawu amati, "If you can't feed them, don't breed them." Mangobereka ana mbwe opanda maplan, Kumanena kuti Mulungu wanu amanena kuti mberekani ngati mchenga, koma muziziwa zoti ana anuwo amene mukubereka opanda maplaniwo, Munthu osauka, ana 7, mukuona ngati azikulerera ni ndani? Mufuna mankhwala kuchipatala, simmalipira msonkho. Mufuna malaya, simmagwira ntchito. Mufuna chakudya, mulibe munda, eh? Nditi kamayankhula kumaoneka ngati kuti ena ake iyayi, zimafunika maplani zinthuzi. Okay, tichepetse chiwerengero, tipange zakulera. Ayi, inuyo mukupanga zimene zichani? Tile alera ndi Mulungu. Mulungu mukunena chimanga cha eni tizikapo. Tikunena kuti azimayiwa muziwapasa mpata opanga chani? Abortion. Ih, iwe wa satanic. Iyayi, mwana abambo ake sakuoneka, anthu ena ma street kids, ma urchins iwo, Mzimayi woti watenga mimba yogwiridwa, sakudziwa zoti ndi ya ndani, mzimayi wogwira ntchito kaya ku stiliyo, aloleni azitaya mimbawo, chifukwa mwana akaberekedwa ndi izi tikuziona, kungobera anthu. Kubaya mipeni anthu, kuba mmagalimoto anthu, kuba mmanyumba anthu, chifukwa choti mabereka opanda maplan. Nde ineyo I've got no mercy kupita kwa anthu amene amapanga rationale imene yonena kuti munthu uyuyu amaba chifukwa choti ali ndi njala. Titati tisegule chapter chimenechi, nde pakhala ndani pamalawi pano amene ali ndi katundu? Chifukwa ndi aliyense amene ali ndi usiwa, aliyense ali ndi umphawi, aliyense ali ndi njala, eh? Sizovomerezeka chifukwa choti inuyo muli ndi njala mukabere ena. Komanso inuyo ma influencer, maprofeti, ma major 20 kandi ma major 40, inu achina Pemphero Gondwe, achina ndani kaya, achina Gerard ndani kaya, Mukamapanga zinthuzi, ma clicks ndi ma likes ali apo, koma muziwe zoti chimene chimapangisa mob justice ndi feeling ya alienation imene society imafeel. Munthu walima chimanga, akubera. Munthu ukhale ndi nyumba, akubera kuzakutcholera, eh? Apolisi ndikumapezeka kuti akujambulisa ndi akubawo, Apresident ukatulusa ku jail amaumawu aja, koma malamulo akunena kuti kuba ndikoyipa, Bible ikunena kuti kuba ndikoyipa. Ndiye anthu akafika pamene popo amangopanga zoti, "Oh, panopa ndiye tizipanga zinthu tokha mma mo, Ndizija zoti enafe ndiyoti ungothira mtemik chimanga chonsechi, tiyana tonseti kayatenga chimangacho ukagulisa, nonsenu mufe chifukwa choti mukutiyamba dala, Tavutika kulima tokha, tavutika kupanga struggle kuti tione kusintha, inu nkubwera mukuziwa zoti society ikubakirani chifukwa choti ndinu ana, chifukwa choti ndinu osauka, chifukwa choti ndinu azimayi, chifukwa choti kaya mmakhala kuti, chifukwa choti kaya mmaoneka bwino, kaya chifukwa chani. Koma zimene zonse zimangopangisa kuti society izipita kwina kwake kuti mercy imasiya kukhala chani into consideration. Zimatheka ati kupita pamunda paja kuthyola chimanga chimodzi, munthu kukupeza akuvesa, okay, chimanga chimodzi. Komanso ndi responsibility ya munthu aliyense amene ali ndi mwana kumulera mwana wake. Ngati iweyo sungathe kulera mwana, osabereka ka, Kumangobereka ngati mbira, ana mukukanikaso kulera, nende kumabweranso kumazatiberaso, kumatibaya ndi mpeni mulimbi, Ine nde zimandibowa chifukwa choti ifeyo tili ndi kuthekera kumene kwakuonera kuti ifenso tilibe kanthu, ifenso tili ndi kumuzitu. Kumuzi kwathu ndanena kale kuti anthu kumeneko akasauka, Wautali kumapita ku John, Osamabereka ana ngati mbira. Umabereka ana awiri kumaona kuti awawa ndikwanira pitasa ku sukulu, ndi alera chani, Kamunda kachonchi kakumuzi kwanu, koma munthu kubereka ana 40, ndiye mukuona ngati mapeto ake tatiwo simulipira msonkho, ndiye azikulererani anawo ndi ndani? Ah, zauchitsiru kwambiri. Forsake.